Ndibulise abangcwele ngelihle igama lika Yesu Kristu ekuseni on a Sunday. Lela sityhila incwadi zethu kuDaniel chapter 3 phana ku verse 19. Daniel chapter 3 verse 19 sithi isihloko abalingani bakaDanieli baphoswa ezikweni lomlilo. Ithi ku verse 19, hayi ke ngoku kumkani uNebukadnezari watsho wadlongozela ngumsindo nobuso bakhe baxubayela ngako Shedraki noMeshaki noAbednego. Ngoko ke wathi iziko malibaswe ngokuphindiwe kasixhenxe kunesiqhelo. Waze ke wayalela ezinye ingwanyalala zomkhosi wakhe ukuba zibaqamangele oShedraki noMeshaki noAbednego zibaphose kwelo ziko lidangazelayo. Amen. Bangcwele lilizwi likaThixo libukhali lona kunenkemba zonke ezimiliselwe enhlangothi embini. Alibuyeli uThixo umsebenzi walo lingawenzanga. WakuThixo angasikelela ukufunda kwezwi lakhe. Eli lizwi kuthethwa ngamadoda amathathu, uShedraki, uMeshaki noAbednego. Kube nekumkani ekhoyo ekuthiwa nguNebukadnezari. Incwadi yeBhayibhile ithi xa seqala ngelizwi lamadoda eyona ntsusa yoba afune uba afakwa edikeni lomlilo, uNebukadnezari wayesithi wonke umuntu okhona ngelo xesha makakhothame kuye. Now lamadoda mathathu athi asoze sikhothame kuThixo esimbonayo. Bathi sinaye lowo wadalayo konke okukhona ehlabathini, sinaye lowo konke okukhona kwabakhona ngenxa yakhe. Now waqale wanomsindo ukumkani uNebukadnezari uthi makubaswe iziko liphindaphindwe kasixhenxe ukuze kuphoswe lamadoda. Ethi incwadi yeBhayibhile lamadoda labaswa iziko liphindaphindwe kasixhenxe, ugqiba kwawo abotshwa. Ekubeni ba ebotshiwe ayofakwa ezikeni lomlilo. Ndithi mase ndicinga le ndaba yalamadoda ngexesha athathwayo asiwa emlilweni. Uyabona ke maxa sinoqathanisa sithi mhlawumbi ibingomnye umuntu athathwe kuthiwa nanku esiwa emlilweni, mhlawumbi benositshintsha isigqibo sakhe athi hayi ndiyakhothama ke ngenxa yoba esoyika ubushushu bomlilo. Now lamadoda awazange asijikele isigqibo sawo ngenxa yoba esisiwa emlilweni. Sometimes kumele uhlale entweni that you believe in. Kumela uThixo umkhonze noba ufakwe emlilweni noba afakwa ngamlilweni. Umkhonze noba imeko zingavumi, umkhonze imeko zivuma. Now ndithe mase ndiyibona le ndaba yalamadoda yandikhuthaza kakhulu. Ithi message yam namhlanje kahle kahle besenditshilo. Now lamadoda athe kukumkani uNebukadnezari awazi ukhothama. Now lamadoda asiwa emlilweni. Now ukumkani uNebukadnezari ufuna lamadoda atshintshe isigqibo sawo athi azokhothama. Now lamadoda inye into ewabambayo ukuthi lamadoda angasitshintshi isigqibo sawo. Inyevo lamadoda ngeba wona ayasitshintsha isigqibo, kodwa bethwa sisibhambathiso abesele sithethile. Ebeselethilo ukuthi awazi ukhothama kukumkani uNebukadnezari.
Now sometimes bangcwele ngeba imeko iyakubetha, ngeba isimo siyakubetha, ngeba siyahlangana nezinto ezifuna sohlukane noThixo, kodwa sibethwa into yoba besesithilo ukuthi sikhonza yena. Ngeba abantu bayasincikiva bafuna sehlukane noThixo, kodwa inye into esibethayo besesithilo ukuthi sikhonza uThixo noba kumnyama noba kuyehlela, kodwa sikhonza uThixo. Eze athi oculayo siyakudumisa Thixo, siyakuvuma nguYehova, simdumisa noba kubi, simdumisa noba kuhle, simdumisa noba kumnyama. Athi uDavide noba ndiyahamba emfuleni wethuzi lokufa andiyikoyika bubi ngoba unami wena. Beselesithilo bangcwele ukuthi uThixo wethu nguye ovula indlela lapho kuvaleke khona. Yini uzonikezela kodwa kudala ushumayele ebantwini usithi owami uThixo uyavula lapho kumnyama, uthilo ebantwini ukuthi ngemizimbo yakhe saphiliswa. Kodwa nguwe lo ufuna ukuguquka namhlanje utshintshe istatement. Hayi bangcwele besesithilo ukuthi uYehova uyinkosi, asikwazi uyokhathama kwezinye inkosi. Besesithilo ukuthi thina sisindisiwe, asikwazi ukwenza into zehlabathi. Besesithilo ukuthi thina siphila ngcwele, asikwazi ukuphila nakanjani. Besesithilo bangcwele ukuthi thina asishukunyiswa sinjengentaba iZiyoni, asikwazi uvumela izimo zishukumise. Corona or no corona, thina we are going forward, no backwards, ngoba besesithilo. Into besele siyithethile bangcwele yiyo esibambayo kule mihla, ngeba nathi siyafuna uhlehla umva, kodwa ingxaki besesithilo. uShadrach noMeshach noAbednego, ithi incwadi yeBhayibhile bebefuna bona njengoba bayafuna ukuthi hayi siyakhothama naBuknazara, but iproblem yabo besele bethilo ukuthi we will never bow kuwe. Umkumkani uNabukadnezar ithi wabathatha wabafaka ezikweni lomlilo. Ukubafaka kwakhe, ithi incwadi yeBhayibhile bangcwele, waqala kwabonakala sekunendoda yesine esele ibakhululile ematyathangeni, ngoba uThixo ukhulula izibopho ebesibotshwe ngazo. Ungena nathi emililweni, ungena nathi kwi-situations. uThixo uba i-situation kwi-situation. Uma sifakwa emlilweni uba ngumlilo emlilweni, uma sifakwa ejele uba yijele ejele. Ethi incwadi yeBhayibhile badumisa oPawulos noSilas ngaphakathi entolongweni zaqhaqheka ingcango zentelongo. uJehova lapho sifakwa khona uba yimeko emekweni. Ethi incwadi yeBhayibhile uDaniel bamfaka emadinwe ngonyama, wafika waveza ubungonyama kuDaniel, wayingonyama ngaphakathi kwengonyama, ngoba sikhonza uThixo oyi-situation kwi-situation. Noba abantu bakuthi bayagqiba ngawe, kodwa yena uba sisigqibo ngaphezu kwesigqibo abasele besigqibile ngawe. Bazalwane besesithilo,